Кашни ҫемьене ҫухатупа куҫҫуль илсе килнӗ кун. Вун-вун ҫул каялла мирлӗ тӳпе айӗнче пурӑнакансен тӑван тӑрӑха хӳтӗлес тӗллевпе алла хӗҫ-пӑшал тытма тивнӗ. Вӑрҫӑ хӑварнӑ суран халӗ те халӑх чӗрине ыраттарать. Паттӑрла кӗрешнӗ, вилӗмсӗр ҫухалнӑ салтаксене асӑнса республикӑра «Астӑвӑм ҫурти» акци ирттерчӗҫ. Куславкка тӑрӑхӗнче пурӑнакансем вӑрҫӑ паттӑрӗсене, пуҫ хунӑ салтаксене асӑнма кӑҫал Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннӑ тыл ӗҫченӗсене халалласа ҫӗкленӗ мемориал комплексӗнче пухӑнчӗҫ. Ҫак вырӑн Куславкка ҫыннисемшӗн ҫеҫ мар, мӗн пур республикӑшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннӑ тыл ӗҫченӗсем ҫӗнтерӗве ҫывхартма пӗтӗм вӑй-халне панӑ. Ҫакна Елена Плотникова та асламӑшӗ каласа панинчен лайӑх астӑвать. Питӗ нумай, питӗ шӑннӑ вӗсем, питӗ нушаланнӑ. Ҫывӑрмасӑр та ӗҫленӗ, ҫимесӗр те ӗҫленӗ, шӑннӑ, чирленӗ. Анчах та никам та ӗҫлеме пӑрахман. Чирлӗ пулсассӑн та, выҫӑ пулсассӑн та пурте кашни кун кунта утнӑ, пурте ӗҫленӗ. Хӑшӗ вӑрман касма ҫӳренӗ Йӗпреҫ районне, унта каяйманнисем пурте кунта чавнӑ. Астӑвӑм ҫурти акцие 17 ҫул каялла Тюмень хулинче пуҫарнӑ. Ҫулсеренех унта хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Вӑрҫӑн ҫулӑмлӑ ӳкерчӗкӗ акципе килӗшӳллӗн мемориал лапамне пухӑннисем ҫуртасене хӑйне евӗрлӗ лартса Чӑваш Ен салтаксен паттӑрлӑхне асра тытнине ҫирӗплетрӗҫ. Манӑн нумай тӑван вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Вӗсенчен асатте те пур. Асаттен пиччӗшӗ те Асанне тылра ӗҫленӗ. Вӑл ун чухне вунтӑваттӑра пулнӑ. Пӗтӗм йывӑрлӑхсене хӑй ҫине илнӗ пулсан та вӑл ӑна вӑл чӑтса ирттернӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн, мирлӗ тӳпешӗн кӗрешнӗ ветерансене тав тума, хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксене ҫурта ҫутса асӑнма Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркне те халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче вӑрҫӑ кунӗсене тӳссе ирттернисем те пур. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ кун эпир Красноармейски район пуххине кайнӑ та унта вун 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 ик ҫухрӑм ҫурран ҫитрӗмӗр те карусель ҫинче ҫаврӑнкаларӑмӑр, морс ӗҫне пире апай тупрӗ те ах, ачасам тет, вӑрҫӑ пуҫланнӑ тесе калать, тавай киле каятпӑр терӗ. Алра чӑмӑртаса тытакан ҫурта пурин те пӗрешкел ҫунать. Ҫапах та чунра хуҫаланакан туйӑм, аса илӳсем кашнийӗншӗн расна. Ҫак акцине хутшӑннӑ май эпӗ питӗ пӑлханатӑп, мӗншӗн тесен паян эпир ветерансене чыслатпӑр, мӗншӗн тесен вӗсем пире пирӗн ҫӗршыва хӳтӗленӗ, пирӗн ҫӗршыва сыхланӑ. Манӑн тӑвансем те хутшӑннӑ пулнӑ вӑрҫӑра, ҫавӑнпа та паян ҫак вот акцинче ҫурта ҫутса вӗсене тав тӑватӑп, аса илетӗп. Ман асаннепе асатте вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Эпӗ вӗсемпе питӗ мухтанатӑп. Эпир ҫемьепе кашни ҫул кунта хутшӑнатпӑр. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем те хурлану туйӑмне палӑртса ҫурта ҫутрӗҫ. Ҫулсем иртеҫҫӗ, тӗнчене ҫӗнӗ ӑру килет. Ҫамрӑксем историне ӑша хывни, салтаксен паттӑрлӑхне сума суни, астӑвӑм ҫуртине ҫулсем иртсен те, ӗмӗрсем хыҫа юлсан та сӳнме памӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Павел Иритков, Юрий Марков, Сергей Емельянов.